tulemast, Eha Kallikene, hommikusöögile siia meie kodukootud kohvikusse Õhtulehe stuudios. Sellepärast, et tuleb välja, et sa oled nii busy woman ainult nädal aega Eestis ja homme juba kihutad jälle tagasi Ameerikasse. Jah. Et tuli. No ma käin ikka päris tihti siin, nii ma töötame vähemalt 3 korda aastas. Oh, see on päris palju. Okei. Aga miks me su täna siia üldse kutsusime? Me hakkame kohe rääkima moest ja ilust ja üle üldse nagu, mis praegu maailmas koronaviiruse lisaks veel toimub, on see ju, et inimesed või naisterahvad eriti veel on tõusnud tagajalgadele ja kõik paljastavad kõiki ja just kui meestel on elu tehtud tuliseks. Et ja täna ausalt öeldes Õhtuleht avaldas ka suure artikli, kus sa oled esikane tüdruk ja ma sain hommikul päris kurja kirja sinult sellepärast, et sa oled pisut solvunud, et sind pannakse ühte potti, nüüd siis meie ääldame Nygaard, aga kuidas teie ütlesite? Nygaardiga. Sellise, kes veel ei tea, siis sellise väga rikka miljonärist ärimehega, kes põhimõtteliselt elab Kanadas. Mm-hmm. Eks ole, aga teeb äri ju ka USA's ja tema rõivatööstuses tegev siis kus juures sinul on jalas tema teksab üksid, selle firma Nygaard teksab üksid siis. Et, ja me oleme ju lugenud ka, et sa oled isegi tema juures tema firmas kunagi töötanud. Jah, ma olen töötanud seal mitu korda niimoodi vaheaegadega. Ja jah, ma olin täiesti solvunud, sest tegelikult oleks ju võinud minu käest küsida ennem kui kaane peale panna ja ühesõnaga siduda sellist ebameeldiva looga ja sinna panna otsida üles 20 aastat tagasi mingi teise modelli poolt öeldud midagi ja selles mulle, et lihtsalt kirjutada mulle ja küsida minu käest. Mm-hmm. Et see muidugi ei olnud ilus nende Õhtulehe meeste poolt. Aga mis siis seal valesti nagu oli? Et jah, jutt on käib nüüd sellest tegelikult, et seksuaalkuritegudes süüdistatava moeärimehega siis... ongi kirjutatud, moeärimehega lävis teiste seas ka Eha Urbsalu. Aga ja siis siin hakkavad rääkima ka teised tütarlapsed, kus siis tema hiiglaslikus Bahama häärberis käis siis selline möll ja trall ja peod ja osa tüdrukuid loomulikult väidab siis, et neid kasutati ära, aga selles kontekstis jääb võibolla tõesti vale mulje, et kuna sinu pilt on selle artikli juures, et siis just kui sina oleksid seal ka möllanud, aga kui sina töötasid Nygaardi firmas, kas siis, ja sa oled ilus tüdruk ja ilus naisterahvas, kas siis sa ju nägid teda isiklikult, sa oled isegi temaga siin samal pildil. Kas tema poolt oli kunagi sulle sellised ettepanekud, et kuule, et kas sa ei tahaks tulla sinna minu kifti äärberisse Bahamale või sõidame New Yorki või läheme Pariisi? Või... Ühesõnaga, siin on nagu jah, kaks poolt. Esiteks on selle jutuga seoses on jah, selles mõttes on inetu, et oleks pidanud minu käest küsima, et oi, et me paneme kaane lugu, et kas sul on oma poolt midagi juurde öelda. See oleks midagi olnud normaalne. Aga mida sa oleksid öelnud? Kui näiteks... Siis ma oleksin ka öelnud ja nüüd ma siis tähendab tänu sinule saan öelda seda. Nii. Et jah, et tegemist on väga keerulise, kui tuntud mitte võibolla Eestis, aga moe kunstnikuga Ameerikas, aga mina töötasin tema firma jaoks ikkagi, ta oli moe kunstnik, ta oli väga edukas moe kunstnik ja tema riide firmaga ma olin, alguses ma olin modell ja tegelikult ütleme nii, et tänu tema sellistele käitumistele, mis juba ammu välja paissid, ma ka tema olest alguses ära läksin. See oli üks põhjustest. Jah, see oli 98 mm-hmm. ja 97 seal, et ma olin tema nagu see supermodell pildistamisele kõik ja olin Los Angelesis ja minul oli tunnistus, et saada näitlejaks. Ja tegelikult ütleme sellist, noh, see on, ei ole kahjuks ebatavaline, see on täitsa oli selline populaarne, noh, nagu me nüüd teame Harvey Weinstein ja teistel
sellistel mõjukatel rikastel meestel, kes on ka stuudioomanikud või siis suurte äride omanikud, et noh, väga tihti nad niimoodi mingil määral kas nii või teistmoodi käitusid ja see oli tegelikult tõesti põhjus, miks ma seda Los Angelesist ära läksin. Ja ma ei näinud teda mitu aastat, aga... Aga kuidas sa, vaata, räägime ka, et mis, et kas ta tegi sulle konkreetse ettepaneku, et tule minuga? No jah, sul oli mõjutatud väga palju, et nagu ikka, ütleme, siis ma olen väga noor modell. Mm-hmm. Ja isegi, jah, just eile ma rääkisin ühe isaga, kelle tütar on nüüd noor 16 aastat vana modell. Ja ta küsis minu käest, isa küsis, et noh, et ma ei tea, et tüdrukud kutsutakse seal kuskile no, välismaale modelliks. Mm-hmm. Ja ma ütlesin, tal 16, et absoluutselt noh, ma ei soovitaks seda, sest see maailm ikkagi on neid, noh, üldse kui oled selline noor ja selline naiivne ikkagi, ükskõik kui targad me arvame, et me 16 aastat oleme, mina arvasin ka, et ma olen väga tark. Aga isegi ei ole vahet 18-20, et ikkagi sa oled väga mõjutatav, eriti kui sa oled kodust ära, on ju, sul ei ole oma perekond, noh, oma vanemaid juures ja oled niimoodi üksi kuskil teisel pool maailma ja siis jah, noh, sellised igasuguseid ebameeldivaid situatsioone tuleb väga palju ette kahjuks. Mm-hmm. Eriti just sellisel meedia maailmas nagu mood või filmindus või niimoodi. Mm-hmm. Et jah, mina selle, noh, see oli üks peamise põhjus, et miks ma oma näitleja unistuse seal Los Angeleses ära nagu andsin ja kolisin ja siis ma kolisin lõpuks ikkagi New Yorki ja hakkasin õppima ja siin oma ülikoolid ära. Kas sa natuke ikka tahtsid tõestada ka, et sa ei ole see loll modell, eks ole nagu klassikaliselt öeldakse, blondiin rumal modell, et ma oskan ka, et mul on ka ajud peas. Ja ma arvan, et see väga palju mind just lükkaski ütleme ülikooli, kuigi mul võttis see aastaid aega, et ma ka niimoodi poole kohaga ja vahepeal jäi aasta vahele ja siis edasi õppisin, et jah, võibolla tõesti ma tahtsin tõestada. Ja lõpuks me lõpetasin summa cum laude, et noh, nii-öelda kõikide viitegevis või aad või midagi tõesti. Ja okei, olid vahepeal ära, aga siis sattusid uuesti sinna tema juurde tööle. No mis värk see oli? Sellepärast, et ma olen tegelikult, ütleme, selle moega alati olnud noh, seotud. Minu ema oli ka, no, Tallinn filmis õmbles kostüüme oli ma siis ei teagi, kas rätsep või moekunstnik. Mm-hmm, kostüümikunstnik. Jah, et ma olen eluaeg sellega sees olnud, ma olen väiksest peal, ütleme, 12-13 ise enda riideid õmmelnud. Et mulle tegelikult see maailm väga meeldib, ma seda oskan väga hästi. Ja ta oli New Yorkis avanud suure esinduse ja ta kutsus mind sinna juba siis tööle nagu ametlikult, mitte ainult modelliks, aga ühesõnaga ka selle uue Niger Slims oli just see pükste kompani. Ja et sinna nii-öelda ma olin selle manager, ma olin selle designitiimis, ma olin seal esindus, ma olin ka modell, ma olin kõik võimalikud assistente nii edasi rohkem, kui ma tegelikult tahtsin olla, aga noh, et see nagu oli minu jaoks just see, et ma näitan, et võt, et ma ei ole enam lihtsalt modell, et ma olen nüüd ikkagi juba nii-öelda noh, ametlikult eks ju tööga äris ja ma leidsin, et kuigi jah, ma tean, et ta on väga selline ohtlik inimene, aga ta ei olnud eriti New Yorkis ja siis ma leidsin, et olgu, et ma ei tööta võibolla siin paar aastat ja võibolla siis lähen edasi, ütleme kuskile ära Floreni või sellisele suurele mingile muule kompanile. Aga seal ta enam nagu ei üritanud sind seal kuidagi mõjutada? No ütleme sellise isiksuse pool on esiteks see, et ta noh, kui me ei räägi ka seksuaalsest, siis tegelikult ütleme see, et sa saad niimoodi iga mõne päeva tagant sõimata, no see on täitsa oli normaalne. Kahjuks, et noh, et selline käitumisviiv, selline võimukus, eks ju väljendub erineval kombel. Ja võibolla see oli ka kerge kättemaks, et kui ma ei saanud sind, siis ma panen, teen sust orja, nagu sa ütlesid. Ma olen lugenud ühest intervjust, et sa tegid laupäevad, pühapäevad ka vahel tööd. 12 tundi jutti tegid tööd. Ja või rohkem. Aga see on, ma arvan, et noh, see ei olnud ainult minu suhtes. See oli noh, paljude naiste suhtes ja kahjuks jah, seda nii mina kui paljud teised nagu ma ei tea, nagu ütleme, aksepteerisid seda, kuigi me seal võibolla nutsime, kuigi me seal olime õnnetud, aga millegi pärast me ikkagi ei julgenud päris niimoodi otse näkku öelda ja noh,
Isegi kurtma minna kuhugi siis. No aga kuhus ta on omanik. Selles mõttes, et seda jah, kahjuks juhtub ja juhtus enne võibolla rohkem töökohtades ja väga palju erinevatel. Ma olen kindel, et ka Eestis. Aga järsku ta maksis teile nii hästi, et oli natuke kahju ära ka minna sealt? Ei, ta kahjuks ei maksnud. Ma kuusin enne, kui me saadet alustasime, sa ütled, et sul on, ma liialdan nüüd, sadu paare neid pükse, et sa said vahel töötasuga nendes pükstes siis või? No mitte päris sadu, aga mingi 40 paari, ma arvan, et mul on kokku need küll igasuguseid, sest see oli jah ka osa minu tööst, et ma pidin kandma meie firmariideid, mis tegelikult tundus ka nagu mitte väga ebatavaline. Jah, sest me oleme, ikkagi olime riide firma, ma olin ise selle disaini peal, et siis me oma firma ja riided alati kantsime, aga muidugi ütleme nii, et nüüd ma olen tegelikult hakanud just, et jah, kuigi ma olen täna selles nendest teksapükstes, ma siia peale panin ikkagi Eesti nais kunstniku Mari disainitud jaki, et ma nii-öelda noh, see selline trots ja kuidagi, et nüüd ma hakkan kandma naisdisainereid ja võibolla oma tuttavaid ja sellised, kes mulle meeldivad. Aga nii palju viha või pettumust sul ikkagi ei ole, et nüükordi teksad soojad ikkagi alles. Mul on neid pükse nii palju ja ma olen need annud oma sõbrannadele. Nad on tegelikult väga head. Nad näevad suurepärased välja. Jah, ma olen need ise lõputu lõpuks disaininud. Et kuidas ma nüüd sellepärast, et tema on selline, ütleme, noh, ebameeldiv, ükskõik, mis sõna sinna panete. Ega ma siis sellepärast ei pea nüüd oma pükse ära viskama. Lõputu lõpuks ma olen nad ikkagi ise teinud ja ta ei ole seda väärt, et ma oma riided ära viskan tema pärast. Okei. Kui sa töötasid tema firmas või tema alluvuses, kas sa teistelt naistelt või näiteks kui sa esimene kord olid modellina tööl, siis kas sa kuulsid järsku teistelt naistelt ka, et kas keegi rääkis, et seal toimuvad mingisugused asjad? Ma ei tea, kas tal see Bahama ääber oli juba valmis sel aastal, aga kas teised rääkisid ka midagi sellest? Jaa, no naised ikka räägivad. Ütleme nii, et noh. Ma arvan, et sa tead, naised ikka oma vahel räägivad ja loomulikult seda teati ja kuuldi, no ütleme, kes kuidas ja kui palju rääkis või kui palju mis moodi, aga vähemalt mina ei ole seal Bahama majas käinud 20 aastat just selle pärast, et ma teadsin, et ma sinna mingi lõhul. Aga sa oled ikkagi käinud seal? No kuna kam, jah, ma käisin. Ja siis ma absoluutselt sinna keeldusin minema, sest ma teadsin, et ütleme, kui New Yorkis on ikkagi meil töö, siis noh, ma lihtsalt kõik võimalikud, ma ei tahtnud sinna minna, sest... Sa juba teadsid, et seal võib sõu olla, on ju need asjad. Sest ei ole mõtet minna kuhugi, kus juba tead, et on selline ohtlik, võib juhtuda igasugust jama. Ja ei saa mineva ka sealt, eks ole, hüppame ära. Jah, sest tegelikult esimest korda, kui ma seal oligi 97. aastal, ma paningi ühel hetkel oma kotid ja läksin, kutsusin takso ja läksin lõnu jama. Ja niimoodi ma esimest korda tema arust ära läksingi. Tegelikult just nimelt Bahamas, taksaga ja läksin. Viuhti minema. Aga mis asi see oli, mida sa seal nägid või kogesid, et see paneb, see on väga radikaalne, sa oled täiesti võõras kohas, täiesti jumal teab kus, et sa lihtsalt pühid tolmu jalgad, sa pidi midagi juhtuma, sa pidi midagi nägema. No muidugi, selles mõttes, et sellised, noh, sellised jah, ütleme nii, et seal midagi natuke mainitakse ja tema selline mõjukas ja seal ütleme, õnneks, noh, ütleme niimoodi, et õnneks keegi, noh... Kätpidi sulle külge ei tule. Ühesõnaga keegi püstolid ei pannud, nii et selles mõttes ma lihtsalt valisin, et ma nüüd lähen minema. Et saab seda teha, et isegi kui sa näed või ta teeb vihjamisi sellised ettepanekud, et nüüd tüdrukud hakkame seal pidutsema ja lõbutsema ja kui see variant sulle ei meeldi, siis saab lihtsalt ära kõndida. No ütleme jah, tegelikult mina leian küll, et tema poolest ja ikkagi jah, sest esiteks muidugi ma pean ütlema siin kohas mainima, et mis mind on elus päästnud nii sellest olukorrast kui ka mitmest teisest olukorrast on see, et mina 15 aastaselt otsustasin mitte juua alkoholi. Ja ma hakkasin veeni jooma 35-aastaselt, et ma ei olnud kunagi purjus. Et võt sellistel momentidel, kui keegi seal mõjutab ja tahab, et sa midagi teed, mis ei taha, ja ikka juhtub just nimelt, kui naised on, ütleme, kas purjus või niimoodi, siis... Või uimastite mõju all või mis iganes, eks ole? Võib juhtuda just eriti modellimaailmas ja nagu ma ütlesin, filmimaailmas võib juhtuda igasugused momente, et minu ema tegelikult mulle juba amma õpetas
mitte jooma alkoholi või siis niimoodi võlts jooma, et ma nagu ei näidanud välja, et ma ei joo, ma ei teinud sellest suurt probleemi või niimoodi kõigile nüüd ütlen, et oi, ma ei joo, mm-hmm. aga ma lihtsalt ei joonud või vaikselt ütleme... Kallasid kuskile. Noh, jah, ema mul lõpetas sellise trikki, et jah, et võtad võib-olla natuke mingi lonksu, aga siis kõrval on kohvi ja siis lased kohvi tassi. Wow. Ja millegi pärast see, ütleme, väike pits saab muudkui tühemaks, aga kohvi muudkui saab rohkem. Tuleb juurde, see tuleb väga hea nipp. Mm-hmm. Et see on mind päästnud elus päris kuulsite tüdrukud, pange kõrva tahase. Aga on ka üks teine peibutus, üks on alkohol kindlasti, aga üks peibutusviis on ikkagi see, mida rikkad mehed teevad, kellel on raha meri põlvini, et nad annavad piisavalt raha, annavad krediitkaardid sulle, mine shoppa, tee mis iganes. Ehk siin põhimõtteliselt nagu ostetakse ära, et rahal on ju tohutu võim ja sa ei või öelda, et ei ole hinda, mille eest ei ole võimalik sind, mind, teda osta. Et kui sulle ikkagi antakse no limits, näiteks krediitkaard kaasa, seal Bahamal ütleb, mine shoppa, käi kõik juveeli poed läbi, vaata, mis sa tahad, aga nagu sa tead, ühtegi tasuta lõunat ei ole, eks ole, sa tuled õhtul sinna härbärisse tagasi, siis sa juba aimad, mis seal juhtuma hakkab. No esiteks, juma siis sellepärast ei olegi rikas, et ma neid igasuguseid pakkumise vastu võtnud. Aga teiselt poolt, no jah, eks see, võt siin tulebki, et vahest muidugi ma vaatan, et ütleme, siin on räägitud ju ka teistest, ütleme seal Victoria's Secretsi, nagu sellest Jeffrey Epsteinist ja siis ongi jah, et palju tüdrukud seal ka nagu tahtsid olla Victoria's Secreti modellid, samas no siis ongi, et mis hinda sa nagu oled mm-hmm. nõus maksma, ütleme, kas selle suure filmirolli eest või suure töö eest või et jah, eks see kõik on suhteline. Mm-hmm. Tore, et me räägime täna sellest, sest naised enam ei karda sellel teemal rääkida. Aga ja. Ma arvan, et selle noh, päris nagu mutta trampida noh, praegu on lihtne seda Naigardi, aga ma ise mõtlen seda, et kui ta võib olla siis, noh, sa olid ju tart tüdruk, keegi sind ei vägistanud seal, keegi vägisi, mitte midagi sulle ei teinud, et ju siis ikkagi peab endal ka natukene seda mõistuse raasu peas olema, et sa ei lähe selle õnge, et antakse siiski sulle tohutul hulgal raha, öeldakse, tee, mis tahad on ju, ja no. siis... Ega see ütleme nii, et enamus juhul see ei ole nüüd nii must valge on ju. See ei ole nii must valge, midagi ei ole must valge, et kõik on selline ikkagi erinevatel olukordadel, erinevatel, noh. Situatsioonid ja ma ei tea, eks ju, ma ju ei tea ja fakt on see, et ma ei, seal ei ole 20 aastat Bahamal käinud, ma ei tea, mis seal täpselt toimus ja eks. Ma igal juhul meeldivaks inimeseks seda praegu kuidagi ei rääkinud, sest mõtles, et sa ütlesid hiljem, kui sa tööalaselt tagasi läksid, ma imestan, et ta võttis sinusuguse drogu, kes oi, või... ta on alati, ta ei väga tegelikult endas minu nagu just seda tööalast, noh, et ma kõike seal oskasin ja sobisin ja seda kõik. Mm-hmm. Et selles mõttes ja samas ta, noh, ikkagi usaldusväärsus on ju, et ma, ta teadis, et ma tean sellest kõigest moest ja tegelikult ma ei ole temast midagi halba nagu mm-hmm. kuskil rääkinud. Mm-hmm. Ega ma praegu ka ei tahtnud ju tegelikult rääkida. Mm-hmm. Jäi selline see mulje. Selline väga, noh, selline kuidagi situatsioon momentil, et ma olen õhtulehe kaane peal, et ma siis jah, ma pean siis ju ka omalt poolt midagi ütlema. Just, aga kas siis, kui sa seal teise raksu tema juures tööl olid, siis ta enam ei proovinud sind küünekesega kuhugi meelitada õhtusöökidele siis ma klubidesse? Tähendab, tegelikult ma, no, mina pühendusin just nimelt tööle ja ma tegelikult õppisin temalt väga palju kui äri mehel, sest on äärmiselt edukas, kuni eelmise mingi paar nädalat tagasi, eks ta pidi mm-hmm. tagasi astuma. Mm-hmm. Tema kompanii tegelikult ikka müüs $1 billion aastas ja ta omas seda 100%, et ta oli väga-väga edukas. Ja et selles mõttes ma õppisin temalt päris palju. See isiklikult jah, loomulikult ma vältisin teda. Nii palju kui võimalik mm-hmm. ja lõpuks ma ikkagi jah ka tulin sealt ära, nii et fakt on see, et noh. Kui see... ju ka sellel oli põhjus, kaua sa no, jõudsid seal tehe? Põhjus, jah. Ju seal oli põhjus.
Okei, okay, aga kunagi siin aastal, oli see 2017 või 2018, kui me tegime yeah. sinuga intervju ja kummaline on see, et täna on nagu 2020 on ju ja me räägime ikka samadel teemadel ja tookord oli millegi pärast see ahistamise teema oli taas üleval ja ma esitasin intervju alguses sulle küsimuse, kuigi sa olid ka mingitel muudel põhjustel siin tegid hoopis Normaniga filmi ja siis sa ütlesid, et tegelikult, noh, jaa, me rääkisime modellidest üleüldse, et kui kerge või raske nendel välismaal on olla, sest sa oled tõesti seal pikalt olnud ja oma karjääri teinud. Et kui keeruline see on ja siis ma veel heitsin niimoodi, et ütlesin, et välismaal saab võibolla modelliks või kuhugi esikaanele, et sa pead seal kellegiga magama ja siis sa ütlesid mulle need sõnad, et Anu, et see ei ole sugugi hull, et kõige suuremad sellised ahistamise üleelamised on mul tegelikult olnud Eestis ja et sa olid noor tüdruk ja et siin pigem nagu fotograafid üritasid mm-hmm. nagu noori tüdrukuid. Jah, tegelikult küll, jah. Sest ütleme nii, et minu, ma ei tea, siis modelli karjäär hakkas sest, ma olin 14 ja sain just 15 ja mind pandi mingi, ma ei tea, viidi metsa alasti pildistama, et, et see loomulikult väga ilus ei olnud. Mm-hmm. Ja veel tundsid ennast, et oi, et mind on valitud, on, et ma olen nii special. Mm-hmm. Noh, ikka, et tegelikult jah, et siin on nagu ja kogu see, sellepärast ma soovitanki jah, et mul on hea meel, et tänapäeval ikkagi sellest räägitakse kõigest mm-hmm. ja tüdrukuid ikkagi panna, mis siis aitab on see just, et tüdrukuid panna enesesse uskuma, et ma olen seda väärt, et ma võin ise valida, et ma võin öelda ei, kui mulle midagi ei meeldi on ju mm-hmm. ja minu jaoks on see olnud alati väga oluline teema, sest ma olen ise see 14 aastat alates pidanud elama läbi on ju mm-hmm. ja kõige toredam on see, et me praegu just kirjutasime ühe teise Eesti tüdrukuga naisujuja Merle Liivandiga laulu Yes, I can. Okay. Ja selle lindistasime ja selle esitas oligi nüüd just buduari selle Pim Ilu Möllil uh-huh. Laupäeval ja nüüd on ta täitsa olemas, nii et ja Liivrand, kes ei tea, muuses see tütarlaps, kes pani endale selle näki saba ja Meri Neitsiks tegi ja õpetab seal lapsi ujuma ja teeb üldse mingid ujumistrikki just Meri Neitsi sabaga. Kus juures ta sai novembris Guinnessi maailma rekordi tegi, okay. et ta ujus Meri Neitsi sabaga ilma käsi kasutamata 10 kilometrit. Nii et jah, et ma arvan, et meil on siin sellised eeskujulike naisi küll ja just laulja ka, et ma nagu olen nüüd väga just huvitatud ikkagi aitama, ma tegin isegi lühifilmi ja kõik, et aitama just nimelt, et noh, noored ja aga ükskõik, mis vanuses, et naised ja üldse ükskõik, kes ikkagi usuks ise endasse ja kui tal kas seal tööl või mujal või ma ei tea, kas või koolis võiks kõik kuidas liiga tehaks, et põhine on see ikkagi endasse kindlaks jäämine, endasse uskumine, võibolla ka aru saamine, et olgu peale, et täna võibolla ma olen nõrk, täna ma mendilsin keegi mind, noh, tõi mulle haiget, aga omme on see, ma saan tugevaks, ma teen ennast tugevaks ja ma saan hakkama elus. Mm-hmm. Ja teine, ma tahan seda ka ikkagi ära mainida, kui sa sellest Eesti fotograafist rääksid, et sa pidid ka sellise asja üle elama, et lõpuks need alasti pildid olid ju tehtud, sa kasvad suuremaks, sa saad täiskasvanuks, need pildid kuskil vedelevad või ringlevad. Ja ma pidin kooli minema, tore. Ja sa pidid kooli minema, aga sa pidid need pildid, sa ossid lõpuks need ära? Ei olnud ju, siis ei saanud midagi osta. Nad tulid, esimene, see alasti pilt tuli lihtsalt nooruse kaane, selle nooruse kes kaks pilti niimoodi. No, see ilmus pilt, isegi kuskil ajakirjas. Ta ilmus pool aastat hiljem keskpilt ajakirjas noorus. Ja, oh my god, sel ajal, see oli nõukogude aeg. Ja, mis sul sa koolist välja visatud või? Ei, no. Ema kooli ei kutsutud. Minul lihtsalt oli, ma ossin vist nii palju noorused, kui mul vähegi, ma ei tea, ossid tühjaks kõik oskid. Okei, okay, ma sain mingist intervjust või sinu ka rääkimisest sain aru, et sa hiljem ossid sellelt fotograafilt kõik negatiivid ära. Ei, ma kahjuks, ma vist ei tundu isegi üks asja peale siis. Sest ja ma pean siin kohal ütlema, et minuga on juhtunud selline asja ja ma olen ära ostnud kõik. No, ma pean siis. Aga ma ei ole täiesti alasti olnud seal. Piisab sellest, et kui sul on midagi kuidagi rind on paljas või paistab läbi bluusi. Isegi see on juba meeldi, kui sa oled sellise pildi teinud. Nagu. Ei, no, peale seda ta pani mind veel mingi poa maoga pildistama ka poolalasti aastile. Me mina ei tea. Ühesõnaga, aga võt mõtlenki, et kui sa oled nii noor, eks 15 ja 15
ma mäletan ju täpselt tegelikult seda, et sa nagu oled ise mõtled küll, et ma ei taha, aga samas tunned, et oi, et aga mind on nii välja valitud, eriti kui keegi sul ütleb, et oi, et sa oled nii ilus, et sa oled nii special, et ja nii edasi, siin nagu, noh, siin on nii lihtne nagu ära rääkida, ütleme niimoodi, et see on, noh. Sa selle fotograafi nime loomulikult nimetada ei taha täna? No täna võibolla on. Võiks täna välja öelda minu, sest täna kõik ütlevad nimed välja, vahet ei ole. On ta elus veel või? Ma ei tea, aga kui tal on millegi pärast mingit auhind hakkatakse ütlema, siis ma kindlasti ütlen välja. Ütled selle välja? No jah, sest tegelikult on ikkagi nõme. Aga ütle välja see nimi. So what? Vahet pole. Mina olen siin... Okei, siis räägime kreemidest teda, Sõnja. Okei, Jüri Vendelin. Jüri Vendelin. Seda ma arvas. Okei, aga nüüd tüdrukutele tõestuseks, et isegi sel juhul, kui arvatakse, et sa oled blondiin ja sa oled rumal ja sa oled naiivne, siis palun väga, tänaseks sa oled tulnud välja täiesti suurepäraste oma toodetega, mida sa nüüd brändid, eks ole. Ja sa oled jumalast edukas ja sa paned ringi ratast mööda maailma ringi ja esitled oma tooteid ja oled täiesti happy, õnnelik ja kõik läheb hästi, nii et palun anna tuld ja need on veel ökotooted, mis on eriti pop tänapäeval. Need on jah, see on Viking Beauty Secrets, mis on siis viikingite ilu saladused. Aha, okei. Ja siin on jah, meie siis ma ei tea, vanaemade ja kelle kõige niimoodi, et siin sees on pihlakas ja astelpaju, ja murakas ja siis muidugi hyaluronic hape, mis soojab nagu vulkaaniks sandi, vulkaaniline liiv isegi. Ja see on nüüd näokoori ja meie täiesti uus selline imetoode, kus on jah, ta on esiteks sertifikatsiooniga orgaaniline ja siin on Islandilt liiv ja kus siin mina just aastaga tagasi käisin võt siin Islandil selle liiva peal jalutamas ja mulle väga, väga meeldis see, et võt ja ma olin täiesti vaimustatud sellest Islandist ja just see on see Vik Beach viikingite nagu see rand ja aga jah, ma loomulikult ei läinud ise sellega nagu öelda, et kas sa käisid ämbrig ise toomad liiva just järgmine küsimus sest et on sertifikatsiooniga orgaaniline, see tähendab, et ikkagi on kontrollitud kuidas kõik need koostisosad on kogutud, korjatud, hoitud kuidas need on töödeldud, kuidas nad on sisse pandud ja nii et Vau, sest et ma tean, et maailmas tegelikult ollakse väga vaimustatud Skandinaaviast ja Baltimaade, üldse Põhjamaade kõikidest nendest nippidest. Need on ju lihtsad asjad, vaarikad, murakad, pihlakad, et noh, meie jaoks nii tavalised asjad, aga kui sa räägid sellest Ameerikas või mujal maailmas, siis see on natukene nagu selline, et noh, neil ei olegi puhast loodust tegelikult enam nii palju nagu meil siin, et nad oskavad ja saavad aru küll ja hindavad ja alati küsitakse, kuidas Eesti naised on ilused. No palun väga selle pärast, et... need on need viikingide saladused. Et jah, tegelikult Ameerikus on väga palju keemiat. Ütleme, et meil siin Eestis ja Skandinaavias ikkagi ökotooteid juba aastaid on sellest räägitud, kasutatakse, püütakse teha selliseid orgaanilisi tooteid. Aga Ameerikas on näiteks, et kui on Euroopa ühing on keelanud mingi 1300 keemilist ainet kosmeetikast, siis Ameerika on ainult keelanud 30. Et seal on ikka tohutult palju keemiat ja see ongi üks põhjuseid, miks ma otsustasin just nimelt sertifikatsiooniga orgaanilise toote teha, sest muid tavalised tooted on ju nii palju. Aga samas just nooremad, ütleme sellised Generation Z ja X, et nemad... et millennials, et nemad nagu on nüüd just hakanud vaatama, et ikkagi seda nii-öelda maailma päästa ja säästa ja et ikkagi orgaanilise asju kasutada, et liiga palju keemiat on meil nii toidus kui kosmeetikas kui kõigest. Ja palun väga, kes ei usu, siis elav näide on teie ees. No sina ka. Mina ei ole neid tooteid veel proovinud. No võt, palun siis proovi. Hea, ma tõesti tänan sind selle avameelse jutujäämise eest ja nüüd me kummutasime ka siis selle kohutava loo siin mõnes mõttes, aga minu meelest see nüüd lõppkokkuvõttes, kui ma olen nüüd kõik osapooled ära kuulanud ja ära lugenud, siis ma jõuan ikkagi sellise tulemini, et jube tore on,
kui sul on selgroogu, ehk siis sa jääd ise endale kindlaks, et sa oled ehe näide sellest nüüd, et näete, olid täpselt samad asjad oleksid võinud juhtuda, nagu siin kirjeldatakse, kui suures siin räägitakse mitte ehast või teistest tüdrukutest, et ärge saage valesti aru ja ühesõnaga lihtsalt, et siin jääbki kahe silma vahele, kuna sinu pilt on ka siin, sa lihtsalt töötasid seal ja sa hoidsid oma selja sirge, sa ütlesid, mis sulle meeldib, mis sulle ei meeldi ja kui ei meeldi, siis tüdrukud kõndige sirge seljaga uksest välja, pakige oma kotid kokku, põmm, täpselt, takso uks kinni ja minek ja mitte keegi ei saa teile tegelikult teha seda, mida te ise ei soovi. No ütleme päris nii lihtne vahest ei ole. Mm-hmm. Aga jah, et alati peab olema esiteks ettevaatlik. Ma ju, noh, kui ma olin modell noorem, siis ma tõesti, ma jõin vett pudelist, mille ma ise avasin, mm-hmm. et ma ei lastnud kellegeleks ju panna või vähemalt püüdsin, et keegi ei saaks mulle panna midagi sinna joogi sisse, mida nii siis kui nüüd tänapäeval on igasuguseid asja panaks joogi sisse ja nagu ma ütlesin, et ma olin väga ettevaatlik, noh, mina üldse ei joonud alkoholi, ma ei ütle, et nüüd keegi peaks üldse mitte jooma, aga ikkagi väga ettevaatlikult kindlasti oma sõbrannadega üksteise drinki ei jäta kuskile laua peale, sest see on selline silmavilk, et pöörad ja keegi on sulle midagi sisse pannud, see on päris, noh, kahjuks nii siin kui seal pool maailmas. Mm-hmm. Ja jah, et ütleme, kui ka on selline moment, et ütleme, vahest sa ei saa päris, noh, ütleme, öelda täpselt, mida sa arvad ja niimoodi, aga vähemalt püüda siis ikkagi oma peas niimoodi mõelda see väljapääs, et kuidas ma siit minema saan, mis ma teen ja alati peab olema nii-öelda taksoraha või mingi selline äda abikorra raha ka tänapäeval ikkagi taskus, siis ütleme, kui seal mobiil, kas võetakse telefon ära või ei tööta, siis kuskil niimoodi väikses taskus peab olema selline väike raha igaks juhuks, et minema saada. Mm-hmm. Ja seda on mulle ka ema õpetanud juba ammasest peale, nii et ma arvan, jah, et väga palju see tuleb ka loomulikult kodust ja nagu ikka ise endale ikkagi jääda uskuma ja seadma siht, et kuhu sa siis ikkagi tegelikult tahad elus välja jõuda ja võibolla see negatiivne moment on lihtsalt mingi ajutine asi mingiks ajutiseks ajaks. Selge. Ja väga tänan siit. Ja nüüd me saame hakata hommikusöökin nautima. Juhu, ei! Okei. Aitäh, kallike!